안녕하세요. 민브캠핑TV 민브아빠입니다. 오늘은 저 혼자 여기 제주도 우도 비양도에 백패킹 왔습니다. 백패킹의 3대성지 비양도 왔어요. 비양도. 그래서 지금 이제 마을 버스를 타고 비양도 근처에 내려서 지금 걸어가고 있습니다. 오늘 11시쯤에 포항에 출발해서 비행기 타고 제주도 와서 제주공항에서 선상포항까지 버스 타고 왔다가 선상포항에서 우도까지 배 타고 들어왔습니다. 배 타고 들어온 뒤에 비양도까지 걸어가려고 했는데 거리가 좀 있어서 우도에 운영하고 있는 버스를 타고 비양도에 다 왔어요. 네, 조금만 가면 이제 비양도입니다. Take you places that you never knew. I'll take you away. I'll love you today. Morning will come. I'll be the one next to you. We fell away on a winter season holiday. But we'll right the wrongs along the way. Times have changed, now I'm living down in West LA. Just take my hand, there's no looking back on yesterday. Mercer Island, here I come for you. Take you places that you never knew. I'll take you away. I'll love you today. Morning will come. I'll be the one next to you. Saw your face on another season holiday. Shake, but I went up to you anyway. Life has changed, I've been thinking about us every day. Just take my hand, there's no looking back on yesterday. Mercer Island, here I come for you. Take you places that you never knew. And I've been looking for a perfect time. Let's get moving, your hand in mine. I'll take you away. I'll love you today. We can fly on. I'll be the one next to you. I've been here, you've been there. Oh, we've been waiting for things to clear. Let's keep it light and not too heavy. I'll be all you need. I've been lost, but you're the light, and everything could be just fine. Mercer Island, I've been losing sleep, thinking of you, what we could be. I'll take you. 여기 밑에 모든 해물이랑 막걸리 샀습니다. 이제 바람이 불기 시작합니다. 생각보다 오늘 길이 뭐해. 바람 분다. 큰일 났다.
4시 40분입니다. 이제 두 번째 끼는 뭐네요. 소하고 전복하고 문어 해산물 모두 세트 나왔습니다. 3만원. 네, 땅콩 막걸리까지. 배부르고 많이 먹었는데 오늘 밤부터 강풍 소식이 있어서 있어도 될 것 같은데 좀 위험할 것 같아가지고 철수할게요. 바람이 많이 불어서 일단 철수해야 될 것 같아요. 와, 생각보다 바람 많이 부네. 아까는 좀 잔잔했는데 한 6시 지나니까 바람 장난 아닙니다. 그래서 급하게 예약한 편의점으로 걸어갈 겁니다. 한 1시간 걸어가야 될 것 같습니다. 백패킹 실패인가? 주전에 걸어가겠습니다. 바람 장난 아니네. 출석이 잘한 것 같아. 지금 여기 또 해안도로 걷고 있습니다. 이제 거의 다 왔어요. 한 800m만 가면 될 것 같아요. 백패킹을 잡았습니다. 빠른 판단으로 빠르게 잡고 철수했습니다. 아직 일반 못해도 그래도 맛은 났네요. 도착하고 치킨 시켰어요. 치킨에 한 잔 먹고 갈 겁니다. 주변에 먹을 데가 없어가지고 치킨 시켰습니다. 여자들은 그래도 치킨밖에 없네요. 치킨에 한 잔 먹어야지. 한 잔 사 소주.
till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. Wednesday, and I can't wait to get away. I'm counting down the minutes till it's Thursday. I'm holding on for one more day. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party and let's call it a perfect weekend. The perfect weekend. The perfect weekend. Let's call it a perfect weekend. The perfect weekend. The perfect weekend. Let's call it a perfect weekend. 뭐라 장난 아니네. Mercer Island, here I come for you. Take you places that you never knew. I'll take you away, I'll love you today. Morning will come, I'll be the one next to you.